Dur hele Tuğtekin. Bu itin ölümü o kadar kolay olmayacak. Ona bir şans daha vereceğim. Demek mühür sahteydi ha, akıllı olan. Seni takdir ettim. Beni 2 kere aldattın. Ama şunu bil ki, eğer beni burada öldürmezsen, ruhlar şahidim olsun ki, yanında yörende, obanda döşeğinde kim varsa derisini üzerim. Çok yaşa Gündoğdu Bey'im! Çok yaşa Gündoğdu Bey'im! Çok yaşa Gündoğdu Bey'im! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bağlayın şu iti. İşini neden şimdi bitirmez? Bu itin nasıl öldüğünü herkes görecek. Hamza. Bacım, affet beni. Affet. Yorma kendini. Gündoğdu Bey'im seni obaya yetiştirecek, merak etme. Peygamberimize hizmet eden o büyük adamın adını verdi anam bana.